La lluvia caía como un velo sobre Oviedo esa noche. Pero nada podía apagar el fuego que ardía en mis venas cuando Ángel cruzó el umbral de nuestra casa. Diego. No llores. Hijo, murmuró mi padre desde la cocina. Ajeno a todo. Mientras yo sentía su mirada quemándome la piel desde el pasillo oscuro. En ese instante, supe que el secreto que nos unía era una bomba a punto de estallar. Y que mi vida en este barrio obrero de la corredoría nunca volvería a ser la misma. Me llamo Diego. Tengo 22 años y vivo en un piso viejo de 3 habitaciones en el corazón de Oviedo, Asturias, donde el olor a sidra y a pan recién horneado se mezcla con el humo de las chimeneas en invierno. Mi padre, un minero jubilado con las manos callosas y el corazón endurecido por la viudedad prematura de mi madre. Siempre ha sido un hombre de pocas palabras, pero de lealtades feroces. Ángel era su mejor amigo desde la infancia. Un tipo alto y moreno con ojos verdes que parecían heredados de los prados asturianos. Un mecánico que había rodado por media España antes de volver a casa con deudas y un divorcio a cuestas. Lo conocí de crío, cuando él y mi padre se emborrachaban con culos de sidra en la tasca de abajo, riendo de anécdotas de la mili. Pero esa noche de octubre, cuando el viento del norte azotaba las persianas, Ángel no era solo el amigo de mi padre. Era el hombre que me había robado el aliento. Y el que me iba a destrozar el alma. Todo empezó 3 meses atrás. En pleno verano. Cuando el calor asfixiante convertía nuestro barrio en un horno. Mi padre me pidió que ayudara a Ángel con su taller improvisado en el garaje de casa. Porque el muy cabrón se había quedado sin techo después de que su ex lo echara a patadas. ¿Es familia? Diego. No hay de qué. Gruñó papá mientras descargábamos cajas de herramientas oxidadas. Yo asentí. Pero mi pulso se aceleraba cada vez que Ángel me rozaba el brazo al pasar una llave inglesa. Su piel salada por el sudor. Su risa ronca como el motor de un viejo Seat. Al principio, lo atribuí al calor. A la cerveza fría que compartíamos al atardecer en el balcón. Mirando cómo el sol se hundía tras las montañas. Pero una noche, después de que papá se durmiera con la tele encendida, Ángel se acercó demasiado. Eres igualito a tu madre, chaval. Pero con los ojos de tu viejo. Dijo. Su aliento cálido contra mi oreja. Y entonces, sin más, sus labios rozaron los míos. Fue un beso torpe. Urgente. Como si ambos supiéramos que era un error garrafal. Pero ninguno pudo parar. Desde esa noche, el garaje se convirtió en nuestro refugio prohibido. Bajo la luz amarillenta de una bombilla colgante. Con el olor a aceite y goma quemada. Explorábamos cuerpos que no debíamos tocar. Ángel era experimentado. Sus manos sabían dónde presionar para arrancarme gemidos que ahogábamos contra su cuello. Me contaba historias de su juventud en Madrid. De amores fugaces en bares de Chueca que yo solo conocía de oídas. De cómo había negado su propia verdad por miedo al que dirán en este barrio donde los hombres son hombres y punto. Aquí en Oviedo. Diego. La gente te crucifica si no encajas. Susurraba mientras sus dedos trazaban mapas invisibles en mi espalda. Yo, que había crecido ocultando mis deseos tras partidos de fútbol con los colegas del instituto. Me sentía vivo por primera vez. Le hablaba de mis sueños de estudiar arquitectura en Salamanca. De escapar de la rutina de este piso donde las paredes oyen todo.
Pero siempre. Al final. Volvíamos a la realidad, él era el amigo de mi padre. Y yo. Su hijo. Un secreto que nos ataba como una soga al cuello. Las semanas pasaron en una danza peligrosa. Por el día. Fingíamos normalidad, Ángel arreglaba motos para los vecinos. Yo trabajaba en la panadería de la esquina. Amasando hogazas con rabia contenida. Papá notaba algo raro, ¿por qué coño estás tan callado últimamente? ¿Diego? Pero lo achacaba a mi mala racha con las chicas. Que él insistía en que yo debía conquistar. Una tarde. Mientras servía sidra en la tasca. Oí a un par de borrachos cuchichear sobre el maricón ese que volvió de la capital. Mi estómago se revolvió, ¿hablaban de Ángel? ¿O de mí? ¿Que ya no podía mirar a una mujer sin culpa? Esa noche. En el garaje. Se lo conté. Él se rió. Pero sus ojos estaban oscuros. La envidia es el deporte nacional aquí. Mi arma. No les des bola. Me besó con fiereza. Como para borrar las sombras. Y por un momento. Creí que podíamos ganarle la partida al destino. Pero los secretos en un barrio como la corredoría son como la niebla, se acumulan y... de repente... te ahogan. Una mañana de septiembre. Papá anunció que Ángel se quedaría en casa unos días más. Hasta que encontrara un piso. Es temporal. No seas crío. Me espetó cuando vio mi cara pálida. El pánico me invadió. ¿Cómo íbamos a mantener la farsa con él durmiendo en el sofá del salón? Esa primera noche. Oí sus ronquidos a través de la pared delgada. Y el deseo se mezcló con el terror. Al amanecer. Bajé a la cocina por un vaso de agua y allí estaba él. En calzoncillos. Preparando café. Nuestras miradas se cruzaron. Y el mundo se detuvo. Ven aquí. Murmuró. Tirando de mi mano hacia el baño. Fue rápido. Desesperado. Con el agua del grifo ahogando nuestros jadeos. Salí temblando. Jurándonos que pararíamos. Pero no lo hicimos. El conflicto estalló como una tormenta asturiana. Repentina y furiosa. Fue en la fiesta del barrio. La verbena de San Mateo. Con farolillos colgando de los balcones y el aire cargado de morapio y castañas asadas. Papá. Ángel y yo estábamos en la plaza. Rodeados de vecinos que bailaban al son de la gaita. Yo bebía más de la cuenta para olvidar el roce casual de su rodilla contra la mía bajo la mesa. Entonces. María. La viuda chismosa de al lado. Se acercó con su sonrisa viperina. Ángel. ¿Sigues soltero? Mi sobrina de Gijón te iría de perlas. Él sonrió. Pero yo vi el tic en su mandíbula. Cuando ella se fue. Me susurró al oído, no aguanto más esta mierda. Diego. Mañana hablamos. Mi corazón latió con esperanza, quizá era el momento de confesar. De huir juntos, pero el destino tenía otros planes. Regresamos tarde. Papá tambaleándose por la sidra. Ángel lo ayudó a acostarse. Y yo esperé en el balcón. Fumando un cigarro robado. Mirando las luces de Oviedo parpadear como estrellas caídas. Él salió. Me quitó el cigarro de los labios y me besó con una ternura que me deshizo. Te quiero.
Chaval. Esto no es un juego. Las palabras me golpearon como un rayo. ¿Amor? En mi mundo de mentiras. Era un lujo prohibido. Le respondí con un abrazo. Pero en ese momento oí un crujido en la puerta. Papá. Medio dormido. Nos vio. Sus ojos se abrieron como pozos negros. ¿Qué coño? Rugió, lanzándose hacia nosotros. Ángel se interpuso, empujándolo. Tranquilo. Manolo. No es lo que piensas. Pero lo era. Y peor. La pelea fue brutal. No con puños, papá no era de esos. Sino con palabras que cortaban como navajas asturianas. Eres un puto traidor. Mi mejor amigo. Tocando a mi hijo. Gritaba papá. Con la cara roja como el vino tinto. Ángel intentaba calmarlo. Balbuceando excusas sobre un error. El alcohol. Pero yo no podía moverme. Petrificado por el horror. ¿Desde cuándo? ¿Diego? ¿Desde cuándo me mientes en mi propia casa? Lágrimas calientes rodaban por mis mejillas mientras negaba con la cabeza. Incapaz de articular. Papá se volvió hacia mí. Su mirada un pozo de decepción. Eres mi sangre. Pero esto. Esto es asqueroso. Fuera de aquí. Los dos. Ángel recogió su mochila y salió dando un portazo. Dejándome solo con el hombre que me había criado. Aquella noche no dormí. Me acurruqué en la cama, oyendo los sollozos ahogados de papá en el salón. Al amanecer, me levantó de un tirón. Siéntate. Hijo. Hablemos como hombres. Su voz era ronca. Quebrada. Me contó de su juventud. De un compañero de mina al que amó en silencio. De cómo lo enterró para casarse con mamá y ser normal. No te odio, Diego. Odio que me hayas robado la verdad. Hablamos horas. Entre cafés amargos y silencios pesados. Desenterrando heridas que sangraban desde generaciones. Pero Ángel. ¿Dónde estaba? Salí a buscarlo. Recorriendo las calles mojadas de Oviedo. El barrio despertando con el tañido de las campanas. Lo encontré en su taller abandonado. Sentado en el suelo. Con una botella de orujo a medio beber. Vete. Diego. Tu padre tiene razón. Soy un cabrón. No me fui. Lo abracé. Y entre lágrimas. Le confesé todo, mi miedo a ser el maricón del barrio. Mi amor por el que crecía como hiedra en las paredes de piedra. Hablamos de futuro. De mudarnos a Madrid. De empezar de cero. Pero el barrio no perdona. María y sus lenguas viperinas habían corrido la voz, el amigo de Manolo es un degenerado. Y el chaval igual. Los vecinos nos miraban de reojo en la panadería. Susurraban cuando pasaba. Papá intentaba mediar. Pero el orgullo asturiano es terco como la sidra. Una noche. Ángel me dijo, hay algo que no te he contado. Su ex no era mujer, era un hombre. Y el divorcio fue una farsa para encubrir su huida de un escándalo en Barcelona. Vine aquí para esconderme. No para enamorarme.
El secreto me golpeó como un mazazo. ¿Todo era mentira? ¿O solo miedo? La traición se cernió como una sombra. Descubrí cartas en su mochila. Misivas de un amante en la capital que lo reclamaba. Vuelve. Ángel, Olvídate de ese crío. Mi rabia estalló en una discusión que sacudió las paredes. me usaste para olvidar tu pasado. Él lloró, jurando que era real. Pero la duda me carcomía. Huyó de nuevo. Esta vez sin despedida. Dejando un vacío que Oviedo amplificaba con su lluvia eterna. Papá y yo nos reconstruimos despacio, él me llevó a terapia en la capital. Yo empecé clases online de arquitectura. Pero el barrio seguía juzgando. Y yo, marcado por el escarnio, me hundía en noches de insomnio, soñando con sus ojos verdes. El invierno llegó a Oviedo como un lobo hambriento, cubriendo la corredoría con una capa de nieve que amortiguaba los pasos pero no los murmullos. Habían pasado 2 meses desde que Ángel desapareció. Y el barrio, con su memoria de elefante, seguía escupiendo veneno a nuestras espaldas. Papá y yo habíamos pactado una tregua frágil, no hablábamos de eso. Pero compartíamos cenas silenciosas frente al fuego, donde el crepitar de las astillas llenaba los huecos. La vida sigue. Diego. Como el río Nalón, que arrastra la mierda al mar. Decía él, sirviéndome un plato de fabada que comía sin gusto. Yo asentía. Pero por dentro, era un torbellino. Cada moto que rugía en la calle me hacía saltar, esperando que fuera él volviendo para redimirnos. Una tarde de diciembre, mientras nevaba con esa insistencia asturiana que lo tiñe todo de blanco melancólico, recibí un mensaje en el móvil que no usaba casi nunca. Era de un número desconocido, estoy en la plaza del Fontán. Necesito verte. Ángel, Mi corazón se desbocó como un potro salvaje. ¿volver? Después de las cartas. ¿De la duda? Salí corriendo, abrigado con el chaquetón de papá, patinando sobre la nieve hasta el casco viejo. Allí, bajo los soportales góticos, lo vi, encorvado contra una columna, con barba de varios días y los ojos hundidos. Diego, murmuró al verme. Y su voz era un eco roto de la que me había susurrado promesas en la oscuridad. Nos sentamos en un banco helado, lejos de las miradas curiosas de los vendedores de castañas. Me lo contó todo. Sin filtros, el amante de Barcelona era un error del pasado. Un intento desesperado por curarse después de un desengaño que lo dejó hecho trizas. Pensé que si fingía ser hétero, el dolor se iría. Pero tú me recordaste quién soy. Lágrimas heladas surcaban su rostro. Y por primera vez, vi al hombre vulnerable bajo la armadura de mecánico curtido. Lo perdoné. O quise hacerlo. Porque el amor en un barrio como el nuestro es un acto de fe suicida. Regresamos a casa juntos. Pero papá nos esperaba en la puerta, con los brazos cruzados y la mandíbula tensa. Si entra, sale para siempre, sentenció. El ultimátum me partió en dos, mi padre, que me había dado la vida. ¿O el hombre que me la había hecho valer la pena? Esa noche, el conflicto escaló a dimensiones shakespearianas, dignas de un drama español con ecos de Lorca.
Papá y Ángel se enfrentaron en el salón, con la tele parpadeando como testigo mudo. Le has corrompido. Mi hijo era normal antes de ti. Bramaba papá, golpeando la mesa con el puño. Ángel. Con la voz quebrada pero firme, replicó, normal es una cárcel. Manolo. Tú lo sabes mejor que nadie. Mencionó lo del compañero de Mina. Ese secreto que papá me había confiado en confidencia. Y el aire se espesó como la niebla del naranco. Papá palideció, traicionado en su intimidad más profunda. Fuera. Los dos. Si es necesario. Yo grité, mediando como un loco. Pero el daño estaba hecho. Ángel se fue de nuevo. Esta vez jurando que no volvería. Y yo, en un arrebato de furia adolescente, le espeté a papá, si me quieres. Acéptame como soy. ¿O no me quieres en absoluto? Horas después. Solo en mi habitación. El peso de la decisión me aplastó. Empaqué una mochila con lo esencial, ropa. El libro de arquitectura que papá me regaló por mi cumpleaños. Una foto nuestra tres en la playa de Rodiles, y salí al frío. Oviedo dormía bajo la nieve. Las calles vacías salvo por algún gato callejero. Caminé sin rumbo, hasta que mis pies me llevaron al taller de Ángel. La puerta estaba entreabierta. Y dentro, una luz mortecina. Él estaba allí, desmontando una moto con manos temblorosas. No puedo dejarte ir, le dije, dejando caer la mochila. Nos fundimos en un abrazo que sabía a sal y a despedida diferida. Esa noche, dormimos en un colchón improvisado sobre el suelo grasiento. Nuestros cuerpos entrelazados como raíces de roble asturiano. Hablando de sueños imposibles, un piso en Lavapiés. Yo estudiando. Él abriendo un taller propio. Pero el barrio no duerme, acecha. Al día siguiente, María y su pandilla de chismosas irrumpieron en la panadería donde trabajaba. Tu padre está solo por tu culpa. Maricón. Y ese Ángel es un violador de confianza. Las palabras me quemaron, avivando una ira que no sabía que tenía. Salí hecho una fiera. Confrontándolas en la plaza, sois unas hipócritas. Aquí todos escondemos demonios. Un vecino grabó el altercado con el móvil. Y para la tarde, el vídeo circulaba por WhatsApp del barrio. Papá me llamó. Su voz un hilo, vuelve. Hijo. Hablemos. Pero el orgullo me cegaba. En cambio, subí a Ángel a su vieja moto y nos fuimos a la sierra. A un refugio de cazadores que él conocía. Donde el viento aullaba como Bansé. Allí, en la montaña nevada, el romance se volvió poesía cruda. Hacíamos el amor junto a la chimenea, con el fuego lamiendo nuestras pieles. Y él me leía versos de Claudio Rodríguez, el poeta de Zamora que tanto amaba. El amor es un exilio voluntario, decía, y yo creía en ello. Pero los idilios en Asturias duran lo que un chaparrón, breve e intenso. Una llamada de papá rompió el hechizo. Diego. Tu abuela está mal. Ven. Mi abuela materna. La que me contaba cuentos de trasgos en la cocina. Se moría en el hospital de Cabueñes. Regresé solo.
dejando a Ángel con promesas de solo un día. El hospital olía a desinfectante y a muerte lenta. Y allí, junto a la cama de la abuela, papá y yo nos reconciliamos en silencio. Te quiero. Pase lo que pase, murmuró él, apretando mi mano. Pero al salir, vi a Ángel esperándome en el parking, con el rostro demacrado. ¿Por qué volviste?, pregunté, dividido entre la euforia y el pánico. El reencuentro fue un bálsamo. Pero el veneno del barrio se filtraba. Regresamos a casa. Y aunque papá toleraba la presencia de Ángel con frialdad glacial, los vecinos no. Piedras en las ventanas. Pintadas en la puerta, maricones fuera. La presión nos asfixiaba. Una noche, en la tasca, un grupo de mineros jubilados como papá acorralaron a Ángel. Traicionas a tu amigo por un polvo con su crío. Él no se defendió, solo miró al suelo. Yo irrumpí, Gritando verdades que dolían, el amor no es traición. es lo que os falta a vosotros. Cobardes. La pelea estalló. Puños e insultos. Hasta que la policía del barrio nos separó. Ángel terminó con un labio partido. Y yo, con el alma magullada. En ese caos, surgió el primer atisbo de redención. Papá, testigo silencioso desde la barra, se acercó después. Basta de esto. Somos familia. Joder. Nos sentó a los tres en la cocina, con una botella de sidra y fabada recalentada. Hablamos hasta el alba, de sus miedos. De los míos. De los de Ángel. No soy el héroe, Manolo. Solo amo a tu hijo, confesó él. Y papá, con lágrimas en los ojos, extendió la mano. Entonces, cuídalo. O te mato yo mismo. Pero la paz era ilusoria. El clímax llegó en carnaval, cuando Oviedo se disfraza de máscaras y excesos. Vestidos de diablos asturianos, Ángel y yo bailamos en la calle. Libres por un momento. Hasta que vi a María, con una máscara de bufón, susurrando a un policía. Horas después, en casa, un golpe en la puerta, la Guardia Civil. Alertada por denuncia de abuso. Alguien, ella. Seguro, había mentido, diciendo que Ángel me había forzado desde el principio. Papá rugió de rabia, defendiendo a su amigo por primera vez. Es mi casa. Mi hijo dice la verdad. Pero la duda se plantó, ¿y si el barrio tenía razón? ¿Y si nuestro amor era solo un escándalo? La denuncia fue un terremoto que sacudió los cimientos de nuestra frágil normalidad. La Guardia Civil se llevó a Ángel esposado. Bajo la mirada atónita de los vecinos que se asomaban a las ventanas como cuervos en un campo de batalla. Inocente hasta que se pruebe lo contrario, gritó papá desde la puerta. Pero su voz se perdió en el aullido de una sirena que rasgaba la noche de Oviedo. Yo corrí tras el coche patrulla, descalzo sobre el asfalto helado, hasta que mis pulmones ardieron y caí de rodillas en un charco de nieve sucia. ¿Por qué? ¿Dios? ¿Por qué nos castigáis así? Sollocé, mientras el barrio entero parecía contener el aliento, esperando el próximo acto de esta tragicomedia española.
Los días siguientes fueron un infierno burocrático. Con ecos de las novelas de Pérez Galdós que leía en secreto, intrigas, calumnias y la justicia ciega de un sistema que en pueblos como el nuestro se tuerce con facilidad. Papá y yo fuimos al juzgado en Gijón. Un trayecto en bus que olía a mar y a desesperación. Allí. Declaré bajo juramento, Ángel no me forzó. Nos amamos. Es consensual. Puro. El juez. Un tipo con bigote de mosquetero y ojos escépticos. Anotaba con parsimonia. En este país. Hijo. El amor entre hombres ya no es delito. Pero las apariencias. Las apariencias matan. María. La denunciante. Testificó con lágrimas de cocodrilo, lo vi todo. Señoría. Ese hombre entró en la casa y abusó del pobre Diego. Mentira descarada. Pero el barrio la respaldaba con testimonios anónimos de ruidos sospechosos y miradas indecentes. Ángel pasó una semana en el calabozo de la comisaría, saliendo con ojeras como moretones y el espíritu hecho jirones. No aguanto más. Diego. Huyamos a Portugal. O a Francia. Donde no nos conozcan. Su propuesta era tentadora. Un billete a la libertad con sabor a escapada de película de Almodóvar. Pero huir significaba abandonar a papá, que se había convertido en nuestro escudo improbable. No. Lucharemos aquí. En nuestra tierra. Le dije, besándolo en la mejilla salada por el sudor del miedo. Contratamos un abogado de la capital. Un gay declarado que olía a colonia cara y a victoria espírrica. Esto es homofobia disfrazada de moral. Pero ganaremos. Estad asturianos, tercos. Mientras tanto, el secreto de Ángel se deshilachaba como un jersey viejo. En una visita al calabozo, antes de su puesta en libertad bajo fianza, me confesó el resto, no solo el amante de Barcelona, sino un hijo de 15 años que había dejado atrás con su ex. Un chico que ahora lo buscaba por redes sociales. Se llama Lucas. ¿Qué le digo? ¿Que su padre es un fugitivo de sí mismo? El peso de esa revelación me hundió, nuestro amor no era solo nuestro. Arrastraba cadenas de un pasado que ignoraba. ¿Por qué no me lo dijiste antes? Le reproché, con la voz ahogada por el vidrio que nos separaba. Por miedo a perderte. En este barrio, las verdades matan más que las mentiras. Salí de allí con el alma partida, preguntándome si el perdón era infinito o solo un espejismo. La libertad condicional de Ángel trajo un respiro efímero. Regresó a casa, nuestra casa. Ahora un bastión contra el mundo. Pero bajo vigilancia, toques de queda. Interrogatorios semanales. Papá lo trató con una cordialidad forzada, cocinando potajes para 3 y evitando temas peliagudos. Somos como la Sagrada Familia, disfuncionales pero unidos. Bromeaba yo, intentando aligerar el aire denso. Pero las noches eran nuestras, en el balcón, envueltos en mantas. Mirábamos las estrellas sobre el naranco y planeábamos un futuro que parecía un castillo de naipes. Cuando todo acabe, iremos a la Costa Brava. Tú dibujando catedrales. Yo reparando yates de maricas ricos. Susurraba él. Y yo reía, aunque el nudo en la garganta me traicionaba. El malentendido se profundizó cuando Lucas apareció.
Un día de marzo. Con los almendros floreciendo en el precioso. Un chaval flaco de pelo revuelto llamó a la puerta. Soy el hijo de Ángel. Mi madre me dijo que está aquí. Tenía los ojos de su padre. Verdes y atormentados. Y una mochila al hombro que gritaba huida. Ángel palideció, abrazándolo con torpeza paternal. Hijo, ¿qué haces aquí? Lucas. Con acento catalán y rabia adolescente. Espetó, tú nos abandonaste. ¿Y ahora? ¿Vives con un chaval? ¿Eres gay o qué? La bomba explotó en el salón. Con papá y yo como público involuntario. Ángel confesó todo, su orientación. El amor por mí. La denuncia falsa. Lucas lloró. No de odio, sino de alivio. Yo también lo soy. Papá. Por eso mi madre me echó. Esa revelación creó un lazo inesperado. Lucas se quedó unos días durmiendo en el sofá. Y entre nosotros cuatro, papá incluido, tejimos una red de confidencias. Papá. El minero estoico. Contó su historia de amor enterrado. Y por primera vez vi lágrimas en sus ojos callosos. La vida es como la mina, oscura. Pero con vetas de oro si cabe a hondo. Compartimos sidra y risas. Planeando la defensa en el juicio. Pero el barrio. Ese monstruo colectivo. Contraatacaba. Anónimos amenazantes en el buzón, el maricón y su prole. Fuera de Oviedo. Una noche. Alguien apedreó la ventana del taller. Y Ángel, harto, propuso testificar contra María por calumnia. Basta de escondernos. Que el mundo sepa. El juicio fue un circo en el Palacio de Justicia de Oviedo. Con el sol primaveral filtrándose por vitrales que pintaban todo de colores irreales. María. Vestida de negro como una viuda flamenca. Juró sobre la Biblia su versión retorcida. Pero teníamos pruebas, mensajes míos a Ángel. Testigos neutrales como el tabernero que nos vio enamorados. No forzados. Y Lucas. Valiente a sus 15 años. Declaró, mi padre es un buen hombre. Ama de verdad. El juez. Conmovido. Desestimó la denuncia por falta de pruebas y multó a María por falso testimonio. El barrio enmudeció. Al menos temporalmente. Y salimos del juzgado abrazados. Con flashes de móviles como confeti amargo. Pero la victoria tenía su precio. Ángel. Marcado por el escándalo. Perdió clientes en el taller. No puedo quedarme. Diego. Arrastrarte conmigo es egoísta. La idea de separación me desgarró. ¿Y Lucas? ¿Y nosotros? Discutimos como amantes en crisis. Con reproches que dolían más que puñales. Tú eres joven. Tienes futuro. Yo soy un lastre asturiano. En un arrebato. Le confesé mi peor miedo, el cáncer de próstata que mi madre padeció. Y que yo temía heredar. Temiendo dejarlo solo. No huyas. Ángel. Lucha conmigo. Él cedió. Pero la semilla de la duda germinó. El clímax inesperado llegó en Pascua. Cuando el barrio celebraba la Semana Santa con procesiones solemnes.
Ángel desapareció una mañana, dejando una nota: te amo demasiado para destruirte. Adiós. Pánico ciego. Papá y yo lo buscamos por Oviedo, la catedral, el Fontán, la sierra. Lo encontramos en la playa de las Tres, a horas de distancia, mirando el Cantábrico con una cerveza en la mano. Vine a pensar sobre Lucas, sobre ti, sobre mí. Había recibido una oferta de taller en Bilbao, con su hijo. Ven conmigo. La decisión pendía de un hilo: dejar a papá, el barrio, mi arquitectura soñada, o quedarse y pudrirnos en el estigma. Lloré como un niño, el mar rugiendo a nuestros pies. No puedo elegir. Te elijo a ti. Pero no sin él. Llamé a papá, que llegó en su viejo Renault, exhausto pero resuelto. Si te vas, llévame. Esta familia no se rompe más. El viejo minero, abrazando a Ángel por primera vez sin rencor. Cuida de mi chico, o te arranco la piel a tiras. El traslado a Bilbao fue como renacer en una tormenta, caótico, pero purificador. Dejamos Oviedo en mayo, con los cerezos en flor despidiéndonos como lágrimas rosadas. Papá vendió el piso: demasiados fantasmas. Hijo, y compramos un bajo en el casco viejo bilbaíno, con vistas al Nervión que serpenteaba como un río de promesas. Ángel abrió su taller en Santurci, reparando barcos pesqueros con manos que ya no temblaban. Lucas se instaló con nosotros, matriculándose en un instituto donde las banderas arcoíris ondeaban sin pudor. Y yo, con una beca para arquitectura en la UPV, trazaba planos de edificios que soñaban con libertad. La vida en Bilbao era un bálsamo, con su Guggenheim reluciente recordándonos que el arte, y el amor, podía redimir lo roto. Ya no había miradas de reojo en la ría, en cambio, bares de pinchos donde parejas como la nuestra brindaban con chacoli. Ángel y yo caminábamos de la mano por el Arriaga, besándonos bajo la lluvia vasca que parecía más suave que la asturiana. Esto es el exilio que merecíamos, decía él. Y yo asentía, aunque el eco de la corredoría susurraba en sueños. Papá, adaptándose con su terquedad de minero, encontró un club de bolos y una novia viuda que le hacía fabada mejor que nadie. La vejez es para los valientes. Bromeaba, guiñándome el ojo cuando nos veía susurrarnos en la cocina. Pero el pasado, como el bocho bilbaíno, es tenaz. Una carta de María llegó un día de otoño. Con disculpa temblorosa, me equivoqué. El miedo me cegó. Volved, el barrio os echa de menos. La quemamos en la chimenea. Pero el gesto abrió grietas. Ángel dudaba: ¿y si regresamos? Lucas necesita raíces. Yo, con el trauma de la denuncia aún fresco, me oponía. Allí somos presas, aquí hombres. El conflicto renació. Sutil al principio, discusiones sobre visitas a Oviedo, sobre si contar o no nuestra historia en un podcast queer que un amigo de la uni me propuso. No expongas nuestro dolor, suplicaba Ángel. Y yo replicaba: el silencio nos mató antes. El punto de inflexión llegó en Navidad, cuando volvimos a Asturias por la abuela, no la mía.
sino la de Lucas. Una sidrera empedernida que nos recibió con orujo y abrazos. El barrio había cambiado, María organizaba un grupo de apoyo para familias LGTB. Redimida por su propia culpa. Fui una idiota. Perdonadme. Nos dijo en la tasca. Y por primera vez. La creí. Papá. Con su novia al lado. Levantó la copa, por los errores que nos hacen mejores. Ángel y yo bailamos un chotis torpe en la plaza. Bajo farolillos que parpadeaban como estrellas. Y supe que el perdón era un ciclo. No un fin. Sin embargo, la traición final, o lo que parecía, acechaba en las sombras. En primavera. Encontré en el bolsillo de Ángel un recibo de hotel en Barcelona. Mi mente voló al peor escenario, ¿el amante? ¿Una recaída? Lo confronté en el taller. Con olor a soldadura y mar. Dime la verdad. Joder. Él suspiró. Sacando una cajita, un anillo de plata con grabado asturiano. ¿Para siempre? Mi Diego. Había ido a comprarlo. ¿En secreto? Para proponerme en la playa de Rodiles. El malentendido se disolvió en risas y besos salados. Pero me enseñó la lección, en el amor gay. En barrios como los nuestros. La confianza es un músculo que duele al ejercitar. El final. Si es que lo hay. Es humano y abierto. Como las novelas de Delibes que Ángel me prestaba. Nos casamos en una ceremonia civil en Bilbao. Con papá de testigo y Lucas de padrino. Un día de sol que pintó el Nervión de oro. Regresamos a Oviedo de visita. No como exiliados, sino como vencedores. El barrio, con su mezcla de rencor y redención, nos recibió con sidra y aplausos tibios. Habéis ganado por KO, dijo papá, abrazándonos. Hoy. Diseño edificios en Bilbao que honran a Oviedo, catedrales modernas con toques asturianos. Mientras Ángel cría a Lucas con cuentos de minas y mares. El amor. En esta España nuestra de contradicciones. No es un cuento de hadas, es una epopeya de heridas cicatrizadas. De secretos desenterrados. De hombres que eligen amarse contra el viento norte. Y si me preguntáis si fuimos felices, os diré, lo somos. A ratos. Como la lluvia en la corredoría, intensa. Efímera. Pero siempre renovando la tierra.